Hoi thei behseh jing in. Ahoi thei behseh jing e, ka ngol doh ding tai. Che ka nao teni ahi, ka nao melhoi selsel teni. Evo guys, ahoi thei dan hi. Ipi nang kichoh a nam tuni? Von ve mai mai. Choh ding hilou lai. Von ve a kapui hi guys, nao teni hi. Adei dei hon kavetsah hon. Ei chohpi hon go lou. Tu hi dei dei vet phat aman ho het masat ding na ban tin le. Aban lang, aban kache phat teng le kachoh diu a. Aman ho kahet masat go lou hi e. Veuvin, veuvin, anop jing in, von ho jong hoi a, hoi thei e. Guys, in veuvin, in veuvin, tol kit. Alunglut hon dan dan khu. Chulai hi von ka vet le le kit diu. Chulai hi Ambience Mall first floor ahin. Ha? Lang no ka. Ngai ta, ngai ta. Chulai ka kap ta. Hoi, hoi le. Hoi dan. Hello guys, welcome back to another video. Nai kipost nu hi. Tada! Tua ho, mani ho kihoisah pet hon. Washroom a ka kihoisah oi. Kei ka kihoisah lou, amani kihoisah hon e na. Sa behseh a. Washroom a ka che u hin. Washroom a ka che uva. Amani ho lim kikap toh. Ki makeup toh kop man hi. Hoi thei na vam guys, in ve tau ka first step thei jing na. Hoi thei na. Ai ka lut teu tai. Miniso. Ama na toh na ka chu. My brother. Tua hi Miniso, Miniso a pat na ka hung potdoh tauvin. Apam nunga ka um tauvin ahi. Tua hi, pama ka ding uvin. Selfie ka bol kit tauvin ahi. Tua hi na guys, Miniso a pat na ka hung doh uva. Kya khas na? Kya, ka khut hoi dan. Kya khas na? Ka khut hoi dan. Kya? Kya hoi ve? Kya hoi pen? Koi phone hoi pen am, guys? Kya? Kya hoi pen? Toi KFC nia ka kitu tai. Abana. Abana ya ka kitu. Kya nia ka kya hoi pen? Hewa changpa, hewa changpa. Chulai a khu tui ei chopi got hi. Hung kithol lha ta ho. Them e, them e. Thank you. Tua hi KFC ne dinga kache u ahi. Court kahung tauve, chulai food court. Chulai a hi KFC kaga neh diu ahi. KFC. Ipi neh diu? KFC kaneh diu te, guys. Sunga teni. Iya, pananda na niya. Kaneh chai tauvin, langa teni khun. Only 700. Chuja bou hi, guys, akiman dan hi. Abale. All paid by me. Bills are paid. Tunia kanehna ho sese hi, chulai a kanao teni hin. Api hon. Api hon in, amanin ei treat hon hi in. Kipa um e. Tua hi, kaneh chai uvin, kache doh diu tai. Tua hi, hoilai che diu ham, tai, tua hi. Ha? Tua hi, mall sunga chomkhat kava Vah le le diu ban chun le. Priya Park a kache kit diu. Priya Park a kache diu. Kachom khat a kache diu. Chetna langa kache u hi. Kan vet le le diu. Le le diu. One, two, play. One, play. Guys, first one ho, ima kijohna ahin. Le avin anop lheh jeng e. Thil jong kiman a kiman thei hi, guys. Video. Ipi pi kicho ham ga. Sangkhol khat toh bag khat akicho dan ahi. Tua hi thil kan kicho chai uvin kahung tauvin. A bag khat let dan a, kha sunga kho ijat um ham kahe he. Chulai a chapang teni in ipi pang he dei hon ham. Kache doh mong mong diu te, guys. Kei hi kakeng an jong ana in che thei tapoi. Kei jong mihem kakhang tai. Cha neo pen nu hile. Len lam jong helou. Kaja che. Kaja che, guys. Che diu tam. Tua hi che diu tai. Che hin. H&M. Che masa na. Tua hi kapotdoh diu tai. Potdoh tauvin chulai hi. Outside pam lang ahitai. Chilang hi ipi mall tai? DLF Mall ahin chi. Lang DLF Mall ahin. Chilang hi Ambience Mall ahin. Tua hi kile diu. Park a kache diu ahi. Tua hi kahung doh tan kache diu tan. Chulai teng le park a kache ding leo. Aban vlog bol be tau te na, guys. To be continued na. Chuteng le na kimuto kit tau te. Guys, tua hi Priya Park kalhun tauvin. Ice cream kaneh uve. Ice cream kaneh uvin.